Merhaba. Arda Bey'le mi görüşüyorum? Buyurun benim. Siz kimsiniz? Arda Bey, ben Ece kardeş. Sizinle geçen restoranda karşılaşmıştık. Gonca ile gelmiştiniz. Buyurun dinliyorum sizi. Sizinle acilen görüşmemiz lazım. Sebep? Sebep Gonca ve Toprak. Dün konakta yaşananlar. Bilmiyorum, başka bir sebebe ihtiyacınız var mı? Hanımefendi sizinle hangi amaçla konuşacağım? Detaylar için bir araya gelsek daha iyi olur. Konum gönderiyorum. Alo. Tamam. Ben evrakları yollayıp sizi tekrar arayacağım. Görüşürüz. Bir sorun mu var? Bir sorun yok, hayır. Ya İstanbul'da devam eden davalar vardı. Onlarla ilgili imzalamam gereken evraklar vardı. Onları buraya yollamışlar. Benim de imzalayıp geri göndermem lazım. Ya bak benim yüzümden işlerini aksatıp duruyorsun. Dön diyorum sana İstanbul'a. Niye beni dinlemiyorsun? Gonca bak sen böyle söyleyince ben üzülüyorum. Sanki burada beni istemiyormuşsun gibi hissediyorum. Ya deli misin sen? Aşk olsun sana. Ben seni burada istemez miyim? Arda, senin desteğin benim için o kadar önemli ki. Ya sen burada olmasan ben ne yapardım bilmiyorum. Gerçekten. Gerçekten böyle mi düşünüyorsun? Tabii ki. O zaman ben gideyim şimdi. Bunları vereyim, şu evrakları halledeyim. Asistanımla konuşayım. Kalan işleri ona devredeyim. Peki, olur. Beraber kahvaltı etseydik? Yok, ben yolda yerim. Bir şeyler atıştırırım. Şu işleri bir an önce halledeyim de. Tamam. Görüşürüz. Teşekkür ederim.